na more samo po kiši, koje je upravo pali. Ovo je video, nemojte da psujete, nemojte pričati sa punim ustima, lepo se ponašajte. Evo, htjela si da se Kako ti se čini lepinja? Znači čini ti se dobro. Petar, kako se tebi čini lepinja? Filipe, komentariš lepinju, ajde komentariš. Brate, vidi, ova moja i Božja. Okej. Višegrad. Šta hoćeš? Šta hoćeš? To bi se pička plaćala. Rekaj Petar. Upite Petar. Nema ti gađa sam sve voćne. Aj, gađa. Ovi moram da čuvam žvaku jer nema više. I žvaćem ovo, pa posle vratim žvaku. Evo, još si izalego. Sve. I ta muda, košta i samo 5 evra. Na popustu. A ti je? Odjebi bre Andra, šta ti? Pomeri se. Što imaš neke lesbo fantazije bre, odjebi od nas, da si normalan. Ne, to ima Filip. To Filip ima. drugim ljudima, peši. Lesbo fantazije. Šta radiš to, alo? To, jedva čekam da mi žena bude trudna, da je sevam svaki dan. Au, majko mila, biće to bolnik nekoliko meseci. Ajoj, trudnice. Ako imaš Ne mogu ni da ponovim! Ne znam ni da ponovim! Što je najgore. Opa! Idela Heršika! Ebi ga! Kombi iza tebe. Evo da snimim žene i one su tu. Poske lepe. se zove. Ćao. Ćao. Eto, imamo i ovo. Ćao. Odmah da opet se vijem. Nisi odmah ga vijem. Svi. Samo lijevi. Krupne, biće, krupne. Svi. Dama. Ne mogu da ga ovatim jer... Stop. Ne mogu da ga ovatim jer ode gore i onda ostanem u letu, brate. Znači, dešavat će vam se da nemate vode, ne možete uzate da stignete ritam, nego isto kod da ste zaveslali, u istom ritmu. Au, kako je onda kad je čisto, brate. Ti navikli na ove naše. Ti reče ovo voda, kod nas, kako se zove? Govnać. Ne, čovjek
čovjek veliki ko brdo pa može sve sam. Tad ćemo mu mi, brate. Ako bojim se da ne prevrne kad zapne mnogo. Desni naprijed, lijevi nazad, desni naprijed, naprijed Petre. Idemo svi naprijed, svi jako naprijed, jače je lijevi. Stop. Ovo je buk borovi, ovdje su vam najveći bukovi. Samo lijevi. Svi. Sad ga držim. Samo desni. Svi. Jače je lijevi. Samo lijevi. Samo lijevi. Jače je lijevi. Svi. Opa! Stop, stop, stop. Kako je dobro! Znači, buk bora. Svi, buk pada. Tamo ga odnosno. Svi. Kakva sinhronizacija, brate. Mala voda kako će ti zahtjeva. Kad ćeš naučiti? Kakav sam šumi. Da. Tu smo na zadnjem spustili dole. Nemoj da štediš, brate, samo gas. Daj bre, i da ne bude da smo došli da džavalevaju. Da kampujemo je. Op! Svi, jače desni. Opa! Stop. Opa! Da ispadeš iz džamca i ovo piti s peške. Ne pišiš peške, nego putaš. Pa na to sam mislio da... Ne, malo putaš, malo roniš, a voda je 3-4 metra do prije tu nisi s očija. Jaj,
čovjek je 4 godine ima mali djeci sve skoro ima i pokupila je kakašta jedna. Ja nisam gledao taj... Kakva voda, Bog. Prljava. Samo lijevi. Samo lijevi, ne ga okrene. Da malo valjela, stop. Nazad, svi nazad. Jači je lijevi. Stop. Svi naprijed. Malo sam znaš da si popio, da lijevi zaista i da ga popnala. Ovo da nije malo. Anđela, znaj! O, samo na muzika pali. Anđela, zna! A ti si daleko. Snimaš ovo? Vidite našu polečicu. Polečicu, brat. I to občineš. To občineš. Hoćemo malo zaveslat, ajmo ugu. Ajde da igramo kone u tiče na sudaranje, sad ih iskidamo. Onako navikli na te. Ne smiješ im puno pokazivati. Ne smiju puno da gledaju, mogu samo 3 sata da djeca. Kad gledaju da vidi. Ajde bre, desna bre, vesla ih bre. Koliko smo jači, baš, nejači. Najmilije što ovdje. Pa kormilar nas namjerno tamo se mala okreće da ovi budu jači. Vidi još vesla da njih puta. A mi obrnu smo tamo. Lijevi naprijed, desni nazad. Ona krivi je. Svi naprijed. Rekao, kaže, može. Ja je uhvatim ovako, skidam je s bine. A ovaj beži, a šta me snije? Priđi vi. Tad sam rekao, ona ladna ko spomenik. I na kraju nije pipnuo. I na kraju naš drugar Sirija pička jedna, sirijska nije htio da pipne ženu. To je žalosno. Vrlo žalosno. Zakri to, jebo. Vidoje. Ne ljubimo to tvoji čelavu glavicu, a? Evo, ovo su pičke koje ne smiju da uđu. Sem nje. Pičke,